Assalawma áleykum, húrmetli abiturientler. Búgin sizler menen korenli, arifmetik korenler hám kvadrat korenleri tuwralı esaplarımızdı islep baslaymız. Ótken sabaqta korenler tuwralı maǵlıwmat berdik. Solar boyınsha endi sál quramalı esaplardı shıǵarıp baslaymız. Demek, búgingi qolımızda temamız boyınsha neshe esap bar? 55 esap bar, durıs. Demek, birinshi esabımız. Esaplań deydi. Esaplaw ushın 98den koren shıqpaydı. 0,2den koren shıqpaydı. 225ten koren shıǵadı. Neshe shıǵadı 225ten? 15 shıǵadı. Al mına ekewin ne qılamız sol táǵdirde? Bizler bulardı ápiwayılastırıp alamız sál. Mına onlıq bólshekke aylandırıp alayıq. Mına 0,2den qaytıp jazılatuǵın edi? 2 bólingen 100. Ol ekige qısqarsa, 1 bólingen 50 boladı. Durıs pa? Endi 98 ben keltiremiz. Aldında 98 bar edi ǵoy. Sol 98di 1 bólingen 50ge kóbeyt. Kóbeytkende qısqart degen mazmunda da. Qısqartsaq neshe boladı? Ekige qısqartsaq 25 boladı, 49. Demek, mına ekewinen minege jazaman. 49 bólingen 25. Kóbeytiw 225, ele shıǵarmadım korenin. Teń. 49dan neshe shıǵadı? 25ten 5. 15. 225ten 15. Sonı men qısqartıp jiberemen. 3, 3ti kóbeytsem, 21. Túsinikli ma? Yaǵnıy, suwdı kórmey etigin sheshpe deydi, birden mınadan koren shıqpaydı ǵoy, mınadan ekewden shıǵadı dep oylap otırmań da, kalkulyator shárt emes boladı. Keyingi esabımız ekinshi esap. Dáreje kórinisinde berilgen, onnan islewge boladı. Ne qılamız? Kóbeytemiz. Altınıń kvadratı ma, dárejeler kóbeytiledi. Plyus kóbeytilse ekiniń altısı. Sırtında minus segiz bar. Teń. Altınıń kvadratı neshe boladı? Ekiniń altısı neshe boladı? Ekiniń 64 boladı. 64ke 36nı qossam, 100 boladı. 100den koren neshe shıǵadı? 10nan segizdi alsam, eki. Túsinikli ma? Dawam etemiz, úshinshi esap. Júdá ańsat esaplardıń biri. 32den koren shıqpaydı, biraq 32ni bizler koren shıǵadı neshe qılıp jazıwǵa boladı? Saw bol. Jazıp qoyaman, áste 16 kóbeytiw eki. 50di 25 kóbeytiw eki. 32ni 16 kóbeytiw eki. Nege bu jerde eki márte 32 berdik, qısqarıp ketedi ǵoy bu jerde. То есть, toqtań, úzir. Úshinshi esap, ya? Mına 72 eken. Sonda bul neshe boladı? 36 kóbeytiw eki boladı da. Demek, 98 degen 49 kóbeytilgen eki. Teń shıǵaramız. 36dan neshe shıǵadı? Altı koren eki plyus bes koren eki minus tórt koren eki. Saw bol. Bólingen jeti koren astında eki. Teń. Qosaman 11, alaman jeti koren eki bólingen jeti koren eki. Qısqarıp ketip, bir shıǵadı eken. Túsinikli ma? Keyingi esabımız júdá kóp ushırasatuǵın esaplarımız, besinshi esap. Tómendegilerdiń qaysı biri mınaǵan teń emes deydi. Yaǵnıy koren 17 bólingen koren 76ǵa teń emes. Yaǵnıy, demek, bul jerde úshewi teń, birewine teń emes. Bul jerde mınaday etip islesek boladı. Qarań, bizler mınanı isleymiz birinshi. Mınaw koren 17 tura bersin. Endi birdi ótirikke berip qoydı, shalǵıtıw ushın. Birdi qálegen sanǵa ótsem ózi ǵoy. Ekini men ishke kirgizsem, qaytıp kiredi dedik jańa? Ekiniń nede koren dárejesi kvadratqa kóterilip kiredi. Yaǵnıy ekiniń ekinshi dárejesi bolıp kiredi. Durıs pa? Dım túsinbey qalǵan bolsańız, ekiniń kvadratınan báribir eki shıǵıp ketedi sırtqa. Ekiniń kvadratı neshe boladı? Tórt. Tórtti 19ǵa kóbeytsem neshe boladı? Yaǵnıy koren 76. Nazar kelip shıqtı ma? Endi korendi alohida jazsaǵan boladı, yaǵnıy mınanı koren 17 bólingen koren 76 dep jazsaǵan bola beredi. Durıs pa? Bul уже shıqtı. Bizlerge teń emes, teń emes. Mınanı isleyik, mısal, qarań. Koren 323 bólingen 38di bizler dep jazayıq. Mına qarań. Koren 38diń kvadratı dep jazsam bola ma? Báribir зато shıǵıp ketedi ǵoy. Durıs pa? Biraq sol jerde 323 tura beredi da, koren 38 eki márte jazaman. 38 kóbeytiw 38 dep. Ne ushın jazıp atırman? Sebebi 38di eki kóbeytiw 19 emes pe? Demek, mına 19ǵa qısqaradı degen sóz. 323. 323ti 19ǵa bólsem, neshe boladı? 17 boladı. Sonda astında eki menen 38 kóbeytip jibersem, 76. Qaytadan sozılıp kelip shıqtı ma? Keyingisine, mınaǵan qarań. Jańa ózi isledik bunı. Koren 17. Mına ekewin kóbeytip jibersek boladı ǵoy, eki dárejeler birdey bolsa, korenler kóbeytip jibersek, neshe boladı? 76. Kelip shıqtı ma? Al, mınanı isleyik. Koren 17. Tap jańaǵıday alıp isleyik. Mınaw koren 38diń kvadratı deyik. Bári ózine qaytıp keledi ǵoy. Endi kvadratqa kótergen menen ya kótermesten hám qarań, 38 kóbeytiw 38 dep jazǵan menen bu da ne? Mazmun joq. Yaǵnıy 17 ne qılmaydı? Qısqarmaydı 38ge. Yaǵnıy mınaǵan ne qılmay qaladı? Kelmey qaladı. Demek, juwap A. Qaysı birine teń emes? Itibarlı bolıń soǵan. Teń yamasa teń emes degen sózge ne? Túsindińiz ba? Eger teń dese, úshewi teń emes boladı, birewi teń boladı. Soǵan abaylań. Keyingi esabımız toǵızınshı esap. Mınanı esaplaw kerek. Júdá qıyın emes. Yaǵnıy bul jerde onlıq bólshek, durıs bólshek, nadurıs bólshek, bári aralasqan, aralas bólshekler. Nadurısqa aylandıramız srazu. 13-ten neshe boladı? Kóbeytip qosamız, ya? 30. Kóbeytiw. Mına periodtı chernevik qılıp islep alayıq, nedi? 0, 4, period 3 dep. Esaplasaq neshe boladı? 43-ten neshe? 4-ti alamız, bólingen 90. Bir toǵız, bir nol edi ǵoy. Neshe boladı? 39, 90. Áne. Mına jerde esaplamań da, yaqshı ma? 4 bólingen. Mınanı chernevik qılıp esaplap alıń. 1 period 3 dese, 1,39 emes pe? Qısqartıp jazıń. 1, 1, 3. Ol ne boladı? 4-ten 3 emes pe? То есть 3-ten 4. Orısshasın aytıp berippiz. 8-den 3 plyus 0,125 degen 1 bólingen 8 degen sóz. Teń, то есть minus, koren astında 256-dan neshe shıǵadı? Bola ma? Birinshi korennen shıǵardım da. Maqul ma? Endi qısqartıw jumısları. 3 boladı. Mına menen qısqarsa da 3 boladı. 3 penen 3 qısqarıp, 1 plyus. Tak, mınanı 4 kóbeytiw aylandırıp túsirsem, 3, 4 qılıp. Qısqarıp ketip neshe qaladı? 3 qaladı. Qossam, ulıwma bólim birdey 8, 4 bolmay ma? Minus mınadan neshe shıǵadı? 4. Mınaw neshe boldı? 4. Mınaw qısqarıp ketedi, 1 bólingen 2. Ol aylanıp túsip, kóbeytiw 2 bolıp túspey ma? Alıw 4, 8-den 4-ti alsam, juwabım 4. Kim túsinbey qaldı? Qanday, qanday? Qayt, qattıraq ayt. Qostım onnan. Ulıwma bólim 8. 3-ke 1-di qostım, 4. Jetti ma? Dawam etemiz. 10-esabımız. Esaplaw kerek. Korenniń ishinde koren bergen qorqıtıw ushın. Mine de kóbeytiw boladı. Tak, 17 minus 3 bólingen 2. Birinshi mınaǵan 9-dan berip, ulıwma bólim berip esaplap alamız. Neshe boladı? 9-dan 5 alsam, 4 bólingen 9. Уже kórindi. Aha. 17 minus 3 bólingen 2 kóbeytiw 4-ten neshe shıǵadı? 9-dan neshe shıǵadı? 3. Kórinip qaldı. 3-ler qısqaradı. 2-ler qısqarsa, ornında ne qaladı? 1 qaladı. 17 minus 1. Neshe boladı? Koren 16 boladı. 16-dan neshe shıǵadı? Túsinikli ma? Jazıp alamız. Demek, dawam etemiz. Keyingi esabımız 12-esap. 12-esapta esaplań dep qoyıptı. Mısal ushın, mınaday, mınaday koren berilgen, ortada jáne dálshe dawam etken sheksizlik bar. Yaǵnıy, bul jerde ne qılamız? Uqsas esaplar, burınǵı esaplarımızǵa 2-den ulıwma bólim bereyik. 2-den 1-di al. 1 bólingen koren 2 desem bola ma? Koren 1 demedim de, sen 1-den bári ne shıǵa beredi? 1. Tak, mına 3-ten ber. 3-ten 1-di al. Sonı koren 2 dep jazsam boladı ǵoy. Keyin koren 3. Alaqıda, alaqıda jazıp da. Kóbeytiw. 4-ten ber. Koren 3 boladı. Bólingen koren 4-ten neshe shıǵadı? 2. Tak, 5-ten ber. 4, 2 shıqpay ma? Koren 5. Dálshe продолжать etedi. 9-dan berseń, 8. 8 degen 2 koren 2 bóliw 3. Bola ma? 8 boldı. 8 degen 4 kóbeytiw 2. 4-ten 2 shıqtı, 2 ishte qaldı. Demek, itibar berseńiz, kimmen kimler qısqarıp atır? Joqarı qaldı ma, mına jaqta ne qaladı? Demek, 1 bólingen 3. Túsinikli ma? Dawam etemiz. 13-esap, júdá mayda esaplardıń biri. Esaplaw kerek shıǵar. Demek, bul jerde itibar berseńiz, koren 12-den hesh nárse shıqpaydı, biraq bul ne qılıw boladı? Ay, saw bol. 4 kóbeytiw 3. 4-ten neshe shıǵadı? Demek, ekinshi shıǵaraman. 9, 8, 2 shıqtı, koren astında 3 qaldı. 4,5 degen qaytıp jazıladı, bilesiz be? 9 bólingen 2. Durıs pa? 9 2-ge bólsem 4,5 ǵoy. Yamasa 45 bólingen 10 degen, sóytip 5-ke qısqartsań, sóytip qaytıp kelesiz. Tak, nadurısqa aylandır. 8, 9 bólingen 4, koren 2. Tak, esap shıqpaydı. 45, 8. 1-den 1 shıǵadı. Koren 3 dep jazsam bola ma mınaday? Tak. Endi uqsaslardı jıynaymız bul jerde. Qarań. Mınaw menen mınanı kóbeytsem neshe boladı? То есть, kóbeytsem be, qısqartsam be? Kóbeyte bereyin. 18 koren astında 3 bólingen 8. Mınaw 9 koren astında 2 bólingen 2. 9 koren astında 2 bólingen 4. 45 bólingen. Usı jerde qızıq bolayın dep tur ekenbiz ǵoy. Qarań, koren astına túsip ketti. Hesh qaysısınıń astında koren joq ǵoy. Durıs pa? Sol jerde mınaday qılamız. Qarań, yaqshı. 8 koren 3 ǵoy. Bizler bólshektiń bólimin irracionaldı qutqarıw menen tema ótip edik. Yaǵnıy mına koren úsh joq bolıw ushın ústine de, astına da koren úshke kóbeytemiz. Tiyisli emes. Túsinikli ma? Sırtta bóliw bar eken edi, umıtıp ketipsiz ǵoy. Toǵız bólingen tórt, birden bir shıǵadı, koren altı, koren altı bolıp tura bersin, ya? Sóytip mına ústine aylanıp ketedi, tórt koren astında altı bólingen toǵız. Endi qarań, ne ushın irracionaldan qutqardıq? Sebebi bul men bul ne boladı? Kóbeytilip úsh bolıp neshe boladı? 24 desem bola ma? Keyin 45, 24 qısqaradı, qarań. Birinshi mına ekewi bólinbeydi. Yaqshı, jazıp alayın birinshi. Mınaw menen mınaw ne qısqarsa neshe boladı? Ekige. Toǵız koren astında úsh bólingen tórt. Tak. Mına ekini ulıwma bólim tórt bereyik. Tórtten bersem, buǵan ekiden beremen ǵoy. Minus 18 koren eki plyus toǵız koren eki. Srazu esaplasaq neshe boladı? Minus 18 koren eki, toǵız koren eki. 10 koren eki. A, то есть, toǵız koren eki boladı, ya? Minus 18den plyus toǵız alınadı ǵoy. Tak, keyin nede qarań? 45 penen 24 úshke qısqartayın durıs. 15 koren astında úsh, segiz. Kóbeytiw tórt koren astında altı bólingen. Endi bunı esaplap alsam ba eken? Esaplap ala qoyayın. Общий знаменатель bergen menen. Neshinshi esap edi bul? Juwaplar sáykes. Hesh jerde qáte jazbadıq pa? Eki, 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 úsh. Joq, qáte jazbaǵanbız, ya? Tak, yaqshı, ulıwma bólim bereyik. Segizden boladı, ya? Tak, ekiden beremiz, ekiden beremiz, birden beremiz. Neshe boladı? 18 koren úsh kóbeytsem, 18 koren eki alıw 15 koren astında úsh. Teń nege jazaman? Tak, mına ekewi alınıp ketedi durıs. Neshe boladı? Úsh koren úsh boladı prosto. Minus 18 koren eki bólingen segiz be, toǵız. Segiz. Kóbeytiw ne bar edi? Tórt koren astında altı bólingen toǵız. Что-то bir jerinde qáte bar mına esapta. Sen mınanıń bári birdey keliwi kerek edi da. Ya bári koren úsh bolıw kerek, ya koren eki bolıw kerek. Túsindińiz ba, túsinbedińiz ba? Главное, shıǵarıw mazmunın túsindińiz ǵoy, ya? Endi bir jerde az ошибka bolıp turıptı da, sanda. До конца shıǵarǵanda bolǵan, tórtten segiz qısqartasań, eki. Joqarısınan úsh shıǵarıp, mınanı qısqartasań, bári sonday bıjır-bıjır bolıp turadı. Zıyan joq. Главное, bul bizlerge nege shıqpay qaldı degen muammalı esap emes bul. Tak, keyingisine óteyik, 14-esap. Berilgende qáte bolıp turıptı da, jańaǵıday. 14-esap. Tómendegi sanlardıń qaysıları óz-ara keri dep qoyıptı. Keri sanlar qanday sanlar edi? Наоборот sanlar edi. Yaǵnıy qarań, A bóliw B-niń kerisi ne boladı edi? B bólingen A boladı edi. Durıs pa? Sol gezde sóytip sizlerge bir qaǵıyda aytıp kettim, úlkeygen gezde kerek boladı sol qaǵıyda dep. Mısal ushın, mına jerde sóytip ayta alasız ba? Tóńkerilgeni bar ma mına jerde? Tóńkerilgen degen zat sáykes kelmeydi bu jerde. Sol jerde bir qaǵıyda aytıp kettim, úlkeygen gezde kerek boladı dep. Kimniń yadında eken? Keri sanlar tuwralı. Durıs, keri sanlar tóńkerip jiberemiz dep úyrettik ta kishkentay gezińizde. Tóńkerip jiberiw ańsat edi. Ol gezde qaǵıyda aytsaq, qaǵıyda yadlawıńız qıyınlaw bolar edi. Bir qaǵıyda ayttım. Keri san dep óz-ara kóbeymesi birge teń sandı aytamız. Mısalı, mınanı kóbeytip jibersek, qısqarıp, qısqarıp ne shıǵadı? Bir shıǵadı. Sol qaǵıydanı usı jerde paydalanamız da. Túsindińiz ba? Keri san bolıw ushın ne bolıw kerek eken? Kóbeymesi bir. Demek, bul ekewi keri ma, keri emes pe? Onı biliw ushın ne qılamız? Kóbeytip kóremiz. Kóbeyt. Toǵız minus eki. Jeti shıqtı. Keri me eken? Keri bolıw ushın ne shıǵıw kerek? Bir shıǵıw kerek. Kóbeyt mına ekewin. Koren bes bólingen úsh kóbeytiw úsh koren bes bólingen bes. Úsh penen úsh qısqaradı. Koren bes penen koren bes bes bolıp, bul menen qısqarıp ketip, ne shıǵadı? Demek, keri me eken? Keri eken. Eki. Úsh ne? Kóbeytip kóremiz. Eki koren úsh bólingen bes kóbeytiw bes koren úsh bólingen altı. Besler qısqaradı. Mınaw menen qısqaradı. Úsh. Koren úsh penen koren úsh kóbeytilse, úsh bolıp, mınaw menen qısqarıp ketpey ma? Bir. Demek, bul hám ne eken? Keri eken. Mınaw keri ma? Kóbeyt. Koren eki, koren eki. Eki, bir, bir, minus bir. Bir. Keri ma? Demek, keriler eki, úsh, tórt eken da. Túsinikli ma? Ana keshe mına túyinlesler kóbeytiw degen esap iske asıp atır, kórdińiz ba? Mınaday zatlardı kóbeytip úyrengenbiz. Tak, keyingisi, 16-esap, esaplaw kerek. 2017, 2021, tórt deydi. Qalay esaplaymız? Ya 17den shıqpaydı, ya 2021den shıqpaydı. Tórtten eki shıqqan menen qosıw eki dep shıǵarıp ketpeymiz ǵoy, ele. Ne aytıp tursań, ya? Jaqsı esap, oylanıń. Aytıń jáne. Qaysıdan 2017? Aha. Molodec. Qarań, jaqsı ideya ayttı. 2017 tura bersin bastaǵı deydi. Sóytip ananı 2017 qosıw tórt dep jazıń deydi. Sóytip plyus tórt deyik deydi. Sóytip mınanı dep kóbeytip shıǵayıq deydi. Yaǵnıy 2017-niń kvadratı plyus tórt kóbeytiw 2017 plyus tórt emes pe? Koren bar. Endi saǵan, sizlerge kózińizge kóriniw ushın, kórinbey atır elám. 2017-niń kvadratı plyus tórtti eki kóbeytiw eki dep jazaman. Bola ma? Sóytip tórt degen ekiniń kvadratı dep jazaman. Bola ma? Kórindi ma? Yaǵnıy 2017 plyus ekiniń sırtlay kvadratı degen sóz emes pe? Kvadrat penen koren qısqarıp ketedi, mına ekewin qosıp jiberseń, 2019. Túsinikli ma? Bekzat bolǵanda aytayın edi, Bekzat endi mına kvadratqa kóterip atır edi dep, ananı. Aw. 2017 plyus tórtti 2021-di sóytip kitte maydaladıq. Mına qossań 2021 bolmay ma? Túsinikli bolsa jazıp alamız. Demek, dawam etemiz. Keyingi esabımız 17-esap. Bólshektiń bólimin irracionaldan qutqarıń deydi. Demek, qarań, sizlerge mına 17-ni, 18-di úyretpesten aldın birinshi mına 21-di islep alayıq, 21-di úyrenip alayıq, sodan keyin mınalardı, grubo aytqanda, от души túsinesiz. Qarań, 21-esaptı úyreneyik birinshi. Bul esaptı ápiwayılastırıw ushın, ulıwma, esaplań dep qoyıptı. Esaplaw ushın erteń testte otırıp sizler ne qılasız? Ádette oyınıńızǵa birinshi bolıp keledi. Mınanı mına jaqqa ne qılasız? Ulıwma bólim beresiz. Durıs pa? Yaǵnıy dep mınanı mına jaqqa ulıwma bólim berseńiz, ulıwma aytqanda esabıńız aljasıp qıynalıp qalasız. Elementarnıy túrine qarasań, koren, men koren shıǵara almay qaldım ba dep, ne? Sonıń ushın bul jerde bizler bólshektiń bólimin irracionaldan qutqarıw degen keshe tema óttik. Yaǵnıy, ne qılamız? Túyinniń ústine kóbeytemiz. Altı minus tórt koren úsh bolsa, sonı nege kóbeytemiz? Altı plyus tórt koren úshke kóbeytemiz, молодец. Al mınada bólimi de sonı kóbeytemiz. Plyus koren úsh plyus eki turıptı, mine. Tak, kóbeytsem ne boladı? 36. Minus tórtke tórtiń 16. Úsh penen úsh, úsh may ma? Neshe boladı kóbeytsem? 48. Demek, 12 degen tórt kóbeytiw úsh emes pe? Tórtten neshe shıǵadı? Eki shıǵadı, koren úsh qaladı. Sóytip, mına jaqta altı plyus tórt koren úsh bar edi. Bólingen, bóliminde ne bolıp atır mında? 48. 36-dan 48 alsa, minus 12, durıs. Plyus koren úsh plyus eki emes pe? 12 menen qısqaradı, neshe boladı? Minus altı bola ma? Tak, neshinshi esap edi? 21. Tak, usı jerde negizi ne? Minus altı. Koren úshten kóbeyteyik, yaqshı. Neshe boladı? Altı koren úsh plyus úsh, 12 boladı, молодец. Bólingen minus altı. Koren úsh penen koren úsh úsh boladı, úshke tórt kóbeytsek. Tak, koren úsh plyus eki. Dálshe qarań. Mına ekewinen neshe shıǵadı? Altı shıǵadı. Sonda koren úsh plyus eki qalmay ma? Altı menen altı qısqarıp ketedi ǵoy. Mına minustı mına jaǵın kóbeytip jazaman. Minus koren úsh minus eki. Plyus koren úsh plyus eki. Ne qıladı? Bári qısqarıp nol shıǵadı. Demek, jetpey qalǵan bolsa, jáne bir esap qarań, mine. Mınanı esaplaw ushın dep ulıwma bólim beriw shárt emes. Bunı hám sol turǵan jerinde ne qılıp alamız? Túyinniń ústine kóbeytip alamız. Yaǵnıy, koren bes minus eki bolsa, koren bes plyus ekige kóbeytemiz. Koren bes plyus ekige. Tak, bunı hám sóytemiz. 20 bólingen koren bes bolsa, aldınan bólimine kóbeytemiz. Bólimnen koren beske kóbeytemiz. Irracionaldan qutqarıw ushın. Demek, kóbeytsem neshe boladı? Bes minus tórt boladı. Ol ne boladı уже? Bir. Bólim bir bolsa ne qılmaydı? Jazbaydı. Mınanı kóbeyt. Bes kóbeyt eki koren bes. Minus 20, mına menen kóbeytseń. Bes may ma? Bes penen qısqartıp jiber. Tórt koren bes. Demek, bes mına menen qosılsa, plyus, то есть, minus eki koren bes boladı. Túsinikli ma? Tak, jáne bir esap, 30-esabımız. Bunı hám esaplaw ushın ulıwma bólim beriw shárt emes. Turǵan jerinde ne qılıp alamız? Túyinniń ústine hár qaysısın отдельно esaplap alamız. Yaǵnıy mınanı koren úsh plyus koren ekige, koren úsh plyus koren ekige. Plyus bir bólingen úsh plyus koren ekini nege kóbeytemiz? Úsh minus koren ekige. Úsh minus koren ekige. Qay jerde? Koren bar ma? Zıyan joq. Tak, kóbeytsem, úsh minus eki may ma? Ol ne boladı? Bir. Bir bolsa, bólshektiń bólimi jazılmaydı. Demek, koren úsh plyus koren eki emes pe alımı? Kóbeytemen. Úsh minus eki. Ol ne boladı qaytadan? Bir boladı. Bir bolsa jazılmaydı dep plyus koren úsh minus koren. Sonda qısqarıp ketedi. Bul menen bul eki koren úsh. Juwap. Keyingisi. Esaplaw kerek. Bul hám sol. Mına jaqqa, mına jaqqa ekewin kóbeytesiz, birge beretin bolsańız, ulıwma esabıńızdı aljasıp ketesiz. Turǵan jerinde ásten порядочный neden túyin ústine kóterip bara beremiz, kóbeytip bara beremiz. Qarań, ne kóbeytemiz? Koren segiz plyus koren bes, koren segiz plyus koren bes. Plyus úsh bólingen koren eki minus koren bes ne kóbeytemiz? Koren eki plyus koren bes, koren eki plyus koren bes. Minus bir. Endi esaplaymız. Segiz, bes kóbeyt. Segiz alıw bes bolmay ma? Ol ne boladı? Úsh, úsh mınaw menen qısqarıp ketip, sonda ne qaladı? Koren segiz plyus koren bes. Tak, kóbeyt. Eki minus bes. Ol ne boladı? Minus. Úsh penen úsh qısqaradı, minus biraq tásir etedi mınaǵan. Ne boladı? Minus koren eki minus koren bes. Kene minus bir. Demek, besler qısqaradı, koren ekiler, то есть koren ekiler qısqarmaydı, uzr. Segiz degen tórt kóbeytiw eki. Tórtten neshe shıǵadı? Eki koren eki. Sóytip izinde alıw koren eki bar edi. Kene minus bir. Alıp jibersem ne boladı? Koren eki minus bir. Bul juwap. Túsinikli ma? Endi qaytamız izge. Demek, mına esapqa kelemiz. Kúni menen shıǵarıp atqanımız ekewlik edi, mınanı irracionaldan qutqarıw ushın úshewlik ne qılamız endi? Bul jerde mınaday maxinaciya bar. Úshewlikte обязательно mına ekewin bir san dep alamız. Ekewin bir san dep alamız. Yaǵnıy skobkaǵa qoyaman. Bola ma? Sóytip kóbeytiw deymen da. Sonıń mına nesine kóbeytemen? Koren bes plyus koren eki plyus koren úshke kóbeytemen. Mına bir san dep oylap atqan da. Yaǵnıy koren bes plyus koren eki plyus koren úsh. Túsinip atırsız ba? Kóbeytken gezde mınaw mınaday bolıp turıptı da, треугольник minus четырёхугольник, mına треугольник plyus четырёхугольник. Kóbeytken gezde mınanıń, qarań, koren bes plyus koren ekiniń nesi? Kvadratı, kene minus koren úshtiń. Túsindińiz ba? Endi soǵan jayıń. Koren bestiń kvadratı bes, ekini kóbeytip, ekige kóbeyt. Eki koren 10 plyus eki may ma? Minus neshe? Úsh. Durıs pa? Durıs pa, qáte ma? Tak, neshe boladı? Jeti, tórt boladı. Tórt plyus eki koren astında 10. Endi alımı bar bizlerde. Alımı kútip turıptı. 24 degen ne qıldı eken? Tórt kóbeytiw altı. Ol eki koren astında altı degen sóz, ya? Ne bolıp qaldı? Ne? Koren eki degen bar ǵoy. Sonıń ortasında birisi plyus, ekinshisinde minus, joqarıdaǵı qısqaradı ǵoy. Qaysı menen? Mınaw menen be? Tómende jazıp qoysa, koren bes plyus koren eki. Awa. Kvadratı. Awa. Minus, orta minus ǵoy. Awa. Sonıń ekinshisinde Mınaw menen qısqaradı ǵoy deyseń be? O, sol, ózi sodan alıp kelip atırmız ǵoy. Tak, dawam etemiz, yaqshı. Mına eki koren altı bar edi. Kóbeytiw. Sóytip mınaw ne bar? Koren bes plyus koren eki plyus koren úsh bar, ya? Bólingen. Mınadan ekini shıǵarıp jibershi sırtqa. Eki plyus koren 10 bolmay ma? Tak. Eki menen ekini qısqartayın. Endi qaytadan bólshektiń bólimi, irracionaldı qutqarıw ushın mınanı nege kóbeytemen? Eki minus koren 10-ǵa kóbeytemen. Dálshe. Sonda mına ekewi kóbeytilse, tórt minus 10 bolmay ma? Túsinesiz ba? Teń neshe boladı ol? Minus altı. Joqarısında koren altı tura beredi. Koren bes plyus koren eki plyus koren úsh. I skobkada qaytadan eki minus koren 10. Bizler missiyanı orınladıq pa? Bólshektiń bólimi irracionaldan qutqarıldı ma? Boldı, juwap mına halında qaladı. Dawam etemiz, keyingi esabımız 18-esap, mine. Bul jerde de sol bólimin irracionaldan qutqarıw kerek. Irracionaldan qutqarıw ushın tórt aǵzalı, bul jerde tórt aǵzanı birinshi jıynap alayıq, qarań. Mınaw menen mınadan ne shıǵadı sırtqa? Koren bes shıǵadı dep sóyle. Koren bes shıǵarsa ne shıǵadı? Koren eki plyus koren úsh. Al, bul ekewinde neshe bar? Koren jeti bar. Sonda koren eki plyus koren úsh. Ekewinde de ne bar? Koren eki plyus koren úsh, keyin koren bes plyus koren jeti. Endi qarań, bunıń túyin ústine kóbeytiw júdá ańsat. Mınanıń nesi kerek? Koren eki minus koren úshi kerek. Mınanıń nesi kerek? Minusı kerek. Koren bes minus koren jeti kerek. Sol alımlarda sonı jazamız. Mine. Endi kóbeytsek, qarań. Mınaw menen mınanı kóbeytsek ne boladı? Eki minus úsh boladı. Al, mınaw menen mınanı kóbeytsek, bes minus jeti. Bul minus bir boladı, bul minus eki. Kóbeytsek ne boladı? Eki bolıp, mınaw menen qısqarıp ketpey ma? Bizlerge juwap mınaw ne boladı? Kóbeymesi. Demek, kóbeytsek. Koren eki koren bes. Koren 10. Eki mınanı kóbeyt. Minus koren 14. Mına ekewin kóbeyt. Minus koren 15. Mına ekewin kóbeyt. Plyus koren 20. Mine, joq. Alımında sol qaladı. Bóliminde ne qaldı bizlerde? Bir qaldı. Túsinikli bolsa jazıp alamız. Demek, dawam etemiz. Keyingi esabımız 41-esap, esaplaw kerek. Yaǵnıy birinshi bul jerde tórt koren astınan aralas bólshekke aylandırayıq. Aralas bólsheklerinen nadurıs bólshekke aylandırayıq. Ekiden neshe boladı? 14, 15. Tura bersin. Tak, bul jerde ekinshi bólshekte ne orınlaymız? Túyilisine kóbeytip alamız, durıs. Irracionaldı qutqarıw ushın eki koren úsh plyus koren 10ǵa kóbeytemiz. Qarap otırıńız sol jerde. Tak, buyaǵı tura bersin. Segiz plyus úsh koren astında 10. Mına jerde hám irracionaldı qutqarıp keteyik, qarań. Mınanı dep jazayın. Tórt koren astında 15. Sóytip koren eki me, отдельно-отдельно jazsam. Bólimnen hám alımnan koren ekige kóbeytip atırman. Tak, minus esaplayman, mınanı kóbeyteyin. Tórt kóbeytiw úsh me? Keyin minus neshe? 10. Mına 12 boladı, 12den 10dı alsam, eki. Tak, ol eki mınaw menen qısqarıp ketsem bola ma? Sonda koren 10 qaladı, sóytip neshe qaladı? Eki koren úsh plyus koren 10. Yaǵnıy, mına jaqta tura beredi, úsh koren 10. Dálshe. Kóbeytsem neshe boladı? Eki, eki menen tórt qısqarsa, eki qalmay ma? Koren 15 penen ekini kóbeytseń, eki koren astında 30. Mınanı kóbeyt jaz. Minus eki koren astında 30. Mınanı kóbeyt. Koren 10, koren 10. Зачем 100? Minus 10. Eki birdey bolsa, ózi jazıladı. Segiz plyus úsh koren astında 10. Tak, mına qara, mına ekewi ne qıladı? Qısqarıp ketedi. Mınaw minus eki plyus úsh koren astında 10. Bul ne boladı? Juwap boladı. Keyingi esap, 42-esap. Bul jerde bólimin irracionaldı qutqarıp otıra almaymız. Qarań, tórtewlik boldı ma, уже oyımızǵa ne keliw kerek? Jiklew, skobka shıǵarıw kerek, durıs. Yaǵnıy, birinshisi menen kim shıǵarsa maqul? Mınanı shıǵarsam boladı, durıs. Skobka shıǵarıw ushın mınanı ne qıl dep oylaymız dedik? Ótirik koren beremiz, kvadrat qoyamız. Báribir úsh boladı ǵoy. Zato birinshi menen ekinshi ne shıǵadı? Koren úsh shıǵadı. Sonda koren úsh plyus bir qaladı. Молодец. Ekewinen ne shıǵadı? Koren 10 shıǵadı de. Sonda bir qaladı, plyus koren úsh. Bólingen. Tak, endi kimdi shıǵaramız? 60 penen kimdi shıǵarajaqsań? Tak, mına qarayıq. Mınaw menen mınanı-aq shıǵarayıq ta. Mınaǵan koren bereyin. Sóytip kvadrat qılayın. Bola ma? Ekewinde ne bar garantiya? Koren altı bar. Jáne ne bar? Koren bes hám bar. Sonda mınadan ne qaladı? Koren bes ketse, koren altınıń birewi qaladı. Mınadan altı menen bes ketse, neshe qaladı? Altı menen bes ketti, 30 ketti degen sóz. Neshe qaladı? Koren eki qaladı, ey. Sen nominal 30 boladı, ekige kóbeytseń 60 bolmay ma? He. Sen kádimgi 30dan 30 alıp shıǵarǵanday qılıp atırsız. Al, mına ekewinen ne shıǵadı? Qarań, úsh bar ekewinde de. Plyus úsh. Keyin koren eki menen koren altıda koren eki bar. Sonda úsh ketti, koren eki ketti, mınadan ne qaladı? Koren úsh qaladı, молодец. Úsh ketti, koren eki ketti, ornına sol jerde qarań, qáte islemeppiz. Mına ekewinde jáne neshe bar? Koren eki bar. Yaǵnıy, ne jazdım de? Koren altı, koren bes, koren ekini hám shıǵardım. Sonda ne qaladı? Koren úsh minus bir. Tak, endi sonı jazıp alayın mına jaqqa, teń dep. Mına izinde bar da. Demek, qarań, joqarıda mına ekewinde ne jiklenedi? Koren úsh plyus bir jiklenedi, mına ekewi. Sonda ne qaladı? Aha, koren úsh plyus koren 10. Молодец. Bólingen. Tak, mına ekewinde ne bar? Koren úsh minus bir bar. Sonda kim qaladı? Mınanıń úshewin kóbeyt. Koren 60 boladı, sol. Koren 60 plyus úsh koren eki. Tak. Endi qızıq baslanayın dep tur. Minus koren eki bóliw eki bar. Tak, qarań. Mına ekewinde ne bar? Mınaǵan ótirik koren bereyin be? Sóytip kvadrat qoyayın. Endi plyus bar. Sonda ekewinde ne bar? Koren úsh hám bar, koren eki hám bar. Sonda koren altı degen sóz emes pe ol? Altı shıǵıp ketse neshe qaladı? Koren 10 qaladı. Plyus, mınaw ketti, mınadan koren úshtiń kvadratı ǵoy. Koren úsh qaladı. Sonda mınaw menen mınaw qısqarıwǵa keledi da. Túsindińiz ba? Tak, bóliminde mına zatlar qaldı. Aldında mına zat. Endi qarań, irracionaldan qutqarıp otırsam hám boladı, qutqarıp otırmay, ulıwma bólimge keltirsem boladı. Qarań. Irracionaldan qutqarayın ba? Maqul. Onda nege kóbeytemen ústinen astınan? Ústinde koren úsh plyus bir bar. Onda astında ne bar edi? Koren úsh minus bir bar. Keyin koren altı bar. Kóbeytiw nege kóbeyteyin? Koren úsh plyus birge. Koren úsh plyus birge. Izinde mınaw qap, umıtıp ketpeń. Tak, kóbeytsem, ne boladı bul ekewi? Yaqshı, mına ekewin kóbeyteyin birinshi. Úsh penen bir, úsh, minus bir. Eki me ma? Qullası bóliminde eki koren astında altı bar. Joqarısında ekewi kvadrat. Srazu kvadratqa jazsam. Úsh plyus ekewiniń kóbeymesi bar ǵoy, Ayza. Eki koren úsh, keyin birdiń kvadratı bir emes pe? Minus koren eki bólingen eki ma? Ulıwma bólim neden boladı? Mınadan emes pe? Eki koren altıdan. Mınaǵan neden beremiz? Koren altıdan. Úsh penen birdi qos. Tórt. Eki koren úsh minus koren eki menen koren altını ótseń, ishinde ekewinde ne bar? Ekisi shıǵıp ketedi, koren úsh qaladı. Sonnan eki qısqarıp ketedi, tórt bólingen mınaw qalmay ma? Tórt penen ekini qısqart. Eki bólingen koren altı. Onı dálshe irracionaldan qutqarsaq, alımnan bólimnen kóbeyt koren altıǵa. Altı boladı, eki koren altı. Ekige qısqartsań, koren altı bólingen úsh. Nerden dep qaytamız endi? Túsinikli ma? Sál endi sozılıp ketti. Tak, keyingisi, 43-esap, soǵan sál uqsas esap. Bul jerde irracionaldan qutqarsań boladı, itibar berseńiz ne? Ulıwma bólimler, alımlar bólimler birdey. Qarań, bizler dep islep alayıq ta bunı. Ulıwma bólimge deyik. Ulıwma bólim ekewiniń nesinen? Kóbeymesinen. Mine. Sonda mınaǵan neden beremiz? Tórt plyus koren segiz. Mınaǵan tórt minus, kóbeytken gezde ne boladı? Itibar beriń. Tórt plyus koren segizdiń kvadratı boladı, молодец. Orta minus. Keyin tórt minus koren segizdiń, sonı jayaman erinbey nedi kvadratqa. Tórttiń kvadratı 16. Mınaday boladı da, ne qarań? Eki kóbeytiw tórt kóbeytiw koren segiz. Keyin plyus segizdiń kvadratı, koren segizdiń kvadratı segiz emes pe? Keyin minus, skobka ashaman, minus bolǵan ushın. Tórttiń kvadratı 16, keyin minus eki kóbeytiw tórt kóbeytiw koren, keyin plyus segiz emes pe? Astın jazbay turayın. Yaqshı, jazayın ba? Bólingen. Bólim formula ǵoy, mine. 16 minus segiz. Endi mına minus ashaman. Sol jerde jıynap keteyin, mına ekewi neshe boladı? 24 minus, то есть plyus mınaw segiz koren astında segiz emes pe? Tak, mınaw menen 24 boladı, mınaw menen minus 24. Mınaw minus mınaw menen ne boladı? Plyus segiz koren astında segiz bólingen segiz bola ma? Tak, 24ler qısqarıp ketedi. Segiz segiziń qosıladı. 16 koren segiz bólingen segiz. Segiz benen 16nı qısqartsań, eki koren segiz. Sol jerde dep qoyǵan bolıwı múmkin. Segiz tórt kóbeytiw eki emes pe? Tórtten eki shıqtı, mınaw menen kóbeytse, tórt koren, bul juwap. Tak, keyingi esabımız 46-esap. Mınaday bólshek berilgen, и toch-tochka, burınǵı esaplarımızǵa uqsaydı. Biraq bul jerde hám sol ne isletiw kerek? Bólshektiń bólimin irracionaldan qutqarıw. Qarań, irracionaldan qutqarǵanda bir mawmalı jeri bar bunıń. Yaǵnıy bir bólingen bir plyus koren tórtti kóbeytemen. Nege? Sizlerge túsinikli bolıwı ushın mınanı dep jazayın birinshi. Koren tórt plyus birge kóbeyteyin. То есть koren tórt minus birge kóbeyteyin. Orın almasa beredi, zıyan joq. Mınanı hám sóytip jazaman. Plyustı orın almasa beredi ǵoy. Koren jeti plyus koren tórtti kóbeytemen, koren jeti minus koren tórt. Koren jeti minus koren tórt. Plyus, bunı hám sóytip jazaman. Bir bólingen koren 10 plyus jeti deymen, plyus bolǵansha aylandıra beremen. Sonda nege kóbeytemen? Koren 10 minus jeti. Koren 10, ne, то есть minus ǵoy, uzr. Tak, bul hám sol. Bir bólingen 2011 plyus 2014 bolatuǵın bolsa, kimge kóbeytemen? Onnan baslap jazıwım kerek edi. Koren 2014 minus koren 2011. Koren 2014 minus koren 2011. Nege óytip jazdıq? Qarań. Kóbeytsem ne boladı mınaw? Mına almastırıp jazayın. Koren tórt plyus bir. Tórt minus biriń úsh bolmay ma? Kóbeytsem, jeti minus tórtiń ne boladı? Úsh bola ma? 10 minus jetiń úsh bola ma? 2014 minus 2011iń úsh bola ma? Demek, bárine ne bar bólimde? Báriniń bólimine úsh qoyaman. Bola ma? Sóytip bárin ústin qosıp jiberemen. Sonda qarań, ústinde qalatın ne mınaw? Koren tórt minus bir plyus koren jeti minus koren tórt plyus koren 10 minus koren jeti. Kete beredi, kete beredi. Koren 2014 minus koren 2011. Itibar beriń usı jerde. Qarań, kimler qısqaradı, qarań. Koren tórt penen koren tórt. Koren jeti menen koren jeti ketti. Birinshisi. Minus bir. Mına jaqtan kim qaladı? 2014. Kim qaladı? 2014. 2014 qaladı. Durıs. Yaǵnıy minus bir plyus koren 2014. Bólingen neshe? Úsh. Bul ne boladı? Juwap boladı. Túsinikli ma? Jazıp alamız. Demek, dawam etemiz. Keyingi esabımız 48-esap. Esaplaw kerek. Esaplaw ushın qarasaq, bizlerde mına ekewi keledi uqsasqa. Sebebi mına ekewin ekini shıǵarıń sırtqa, qawsırmadan. Ne qaladı? Bir, eki minus nol jeti. Al, mına ekewin ekini shıǵar. Kórinedi ǵoy, mına jerge jazayın. Bir de eki plyus nol de jeti. Ne ushın qıldıq desek, ol mınaw menen kóbeytiledi da, qara. Endi bizler mınaw tura bersin, ya? Nol bes, eki de tórt, zıyan joq. Kóbeytiw. Tak, mınanı kóbeytsem, eki turıptı sırtta. Durıs pa? Tak, bir de ekiniń kvadratı minus nol de jetiniń kvadratı ma? Bólingen. Koren отдельно jazıp atırman. Jáne ekisi bar. Kóbeytsem, bir de ekiniń kvadratı minus nol de jetiniń kvadratı. Bola ma? Kóbeytiw deymen. Mınanı aylandırıp jazaman. Qos mınanı. Eki de tórt pa? Mınanı al. Nol de bes ma? Qara, mınaw menen mınaw qısqaradı. Mınaw menen mınaw qısqaradı. Eki menen eki qısqaradı, mınaw ózi solay kelip turıptı, onda ne qıladı? Kórdińiz ba? Sonsha úlken esap. Demek, dawam etemiz. Keyingi esap, 51-esap. Ne qılıw kerek? Ulıwma bólim bereyik. Ulıwma bólim ne boladı? Ekewiniń kóbeymesi. Eki minus koren úsh. Sonı bir korenge alıp jazsam bola ma? Eki plyus koren úsh. Большой koren sırtında da, mine. Sonda mınaǵan neden beremiz? Eki plyus koren úshten beremiz. Mınaǵan eki minus koren úshten beremiz. Kóbeytken gezde formula bolıp turıptı, qarań. A, formula emes, birdey bolıp turıptı. Qaysı koren ketedi? Sırttaǵı koren ketedi. Yaǵnıy eki plyus koren úsh qaladı. Keyin plyus, buda da sol. Sırttaǵı koren ketedi, eki minus koren úsh. Minus eki teń. Kóbeytsem ne boladı? Mınaw formula bolıp turıptı. Tórt minus úsh. Durıs pa? Ne qaladı odan? Bir. Qısqarıp ketedi. Tórtti birge bólsem tórt, tórtten ekini alsam. Demek, dawam etemiz. Keyingi esap. 52-esap. Formula bolıp turıptı solayınsha. Kóbeytsem, 56 minus eki eki. Tórt kóbeytiw bes qılmay ma? 56dan 20nı ala alatın máp bar ma? 36dan neshe shıǵadı? Ay, molodec. Keyingisi, 54-esap. A teń mınaǵan teń, B teń mınaǵan teń, C teń mınaǵan teń. Bunı salıstırıw kerek. Yaǵnıy eń úlkeni, eń kishisi, eń sredniy, eń kishisi qaysı? Yaǵnıy sanlardı ósiw tártibinde jaylastırıw kerek. Ósiw tártibinde jaylastırıw ushın birinshi eń kishkentayın bilip alıw kerek, odan keyin sredniy, odan keyin eń úlken. Demek, bul jerde mınaday qılamız, yaǵnıy qaysısı úlken ekenin biliw ushın bul esaptıń metodı, yaǵnıy kvadratqa kóteremiz, qarań. Eki jaǵınan. Mınanı, mınanı kvadratqa kóteremiz. Sırtlay kvadratqa da, то есть. Túsindińiz ba? Kvadratqa kótersem, bes, eki orın astında 30, keyin altı may ma? Bunı hám kóter. B kvadrat teń úsh plyus eki orın astında 24, keyin segiz. Bunı hám kóter. C kvadrat tórt kvadrat tawıp, eki ekini ótseń, tórt koren jeti, keyin jeti emes pe? Qarań. A kvadrat teń bes penen altını qos. 11 plyus tórt, ekini ishke kirgizseń ne bolıp kiredi? Tórtti 30ǵa kóbeytsem, 120 desem bola ma? Tak, B kvadrat teń qossam 11. Neshe bolıp kiredi dedi jańa? Tórtti 24ke kóbeytsem. 96 ma? C kvadrat teń qossam 11. Tórt neshe? 16. 16nı jetige kóbeytsem. 42, 112 ma? Qarań, hámmesi 11 plyus, 11 plyus, 11 plyus. Endi korenge qarap salıstırıp jiberesiz. Eń úlkeni qaysı? 120 emes pe eń úlkeni? Onda A, odan keyin C, odan keyin B. Házir qanday tártip jazdıq? Joqarıdan tasladıq. Ósiw tártibi B kishi, C kishi. Túsinikli ma? Demek, keyingi aqırǵı esabımız, 55-esap, júdá jaqsı esaplardıń biri. Eger A hám B racional sanlar ushın A plyus B mınaday, mınaday, mınaday orınlı bolsa, ol jaǵdayda A kvadrat plyus B kvadrattıń mánisin tawıń deydi. Yaǵnıy, bunıń mánisin tabıw ushın. Demek, bul jerde mınaday qılamız, qarań. A hám B sanları racional sanlar deydi. Racional sanlar qanday sanlar? Bólshek sanlar, durıs pa? Ulıwma sanlar. Endi bul jerde qarań, qosındısın úsh shıǵarıw kerek. Úsh shıǵıw ushın mına koren ne qılıw kerek? Ketiw kerek. Koren qashan ketedi? Mına úsh qashan ketedi? Eger onı ózine kóbeytseń. Durıs pa? Yaǵnıy bunıń ornına men koren úshti qoyaman mına jerde. Qarań. A belgisiz, B nıń ornına koren úshti qoydım. Sóytip koren úshti kóbeyttim. Úshke bóldim. Teń úsh shıǵıw kerek. Mınaw menen kóbeytilse ne boladı? Úsh boladı. Úsh penen úsh qısqarsa neshe boladı? Bir. Birge nesheni qossam úsh shıǵadı? Onda A neshe boladı degen sóz? Eki. B koren úsh. Túsinikli ma? Demek, sonı nerge aparasız? A degen neshe? Tórt boldı, kvadratı, koren úshtiń kvadratı úsh. Sonıń menen juwap jeti. Túsinikli ma? Túsinikli bolsa, búgingi temamız usı jerde juwmaqlanadı. Keyingi temalarda kóriskenshe.